curso chega a fin. Todo o ano estudando, pero agora xa todo rematou, só nos queda despedir, facelo cantando. Pero agora xa todo rematou, só nos queda despedir, facelo cantando. Tum tum, picatunga, ta, picatunga, laribé, picatunga, tinga. Oe, peri, beri, beri, be, picatunga, laribé, picatunga, ta. Tum tum, picatunga, ta, picatunga, laribé, picatunga, tinga. Oe, peri, beri, beri, be, picatunga, laribé, picatunga, ta. Cambien as asignaturas, seguen inglés e galego, pero agora lle chaman naturais e tamén sociais o que era coñecemento. Pero agora lle chaman naturais e tamén sociais o que era coñecemento. Tum tum, picatunga, ta, picatunga, laribé, picatunga, tinga. Oe, peri, beri, beri, be, picatunga, laribé, picatunga, ta. Tum tum, picatunga, ta, picatunga, laribé, picatunga, tinga. Oe, peri, beri, beri, be, picatunga, laribé, picatunga, ta. E no patio de infantil temos a casiña nova que fixeron os rapaces da ESO en tecnoloxía coa directora. Que fixeron os rapaces da ESO en tecnoloxía coa directora. Tum tum, picatunga, ta, picatunga, laribé, picatunga, tinga. Oe, peri, beri, beri, be, picatunga, laribé, picatunga, ta. Tum tum, picatunga, ta, picatunga, laribé, picatunga, tinga. Oe, peri, beri, beri, be, picatunga, laribé, picatunga, ta. Para a xente deste cole estudar é o primeiro. E despois tamén imos de excursión, celebramos festivais ata vendimia e mero. E despois tamén imos de excursión, celebramos festivais ata vendimia e mero. Tum tum, picatunga, ta, picatunga, laribé, picatunga, tinga. Oe, peri, beri, beri, be, picatunga, laribé, picatunga, ta. Tum tum, picatunga, ta, picatunga, laribé, picatunga, tinga. Oe, peri, beri, beri, be, picatunga, laribé, picatunga, ta. O cole de Cea mola, todo o mundo está contento, pero agora chegan as vacacións e de dar a despedida chegou o momento. Pero agora chegan as vacacións e de dar a despedida chegou o momento.